Hello, hello everyone, welcome back to another episode of Sword Art Online Alicization Licorice. In this episode, let's quickly move on, not move on with the main story just yet, let's continue on with the episode quests, because we have a lot of them, so we might as well do them now. Shetya, wow. I'm actually surprised. I think she's not awake yet, but sometimes you have to. What? Change this to daytime maybe. Or maybe because she has an existing quest, that's probably why. Rest until morning. Let's see. So reset the time here. Right, that you have to find a blooming campfire for it to work. Anywho, I think we have to do that quest first. What is ver.shetya? So in the end, we have. So if there is another episode quest, it is overwritten? What is that? I don't see it in our... Oh, we have two, so... I guess we have to do this one first, I guess. Because this is Shetya. Oh well, let's just do it whenever we can. Oh, would I love to go to bed with... She's being as curious as ever. What are you doing? 剣の鍛錬だよ。一緒にどうだ?私はいい。あ、そうか。急に誘ってごめんな。うん。少し見ていてもいい?構わないぜ。ああ、Kirito. Attract girls with your sword skill. これで100本か。隣、いい。いいけど。 シェートもやるのか?少しだけ見ていたら振りたくなった。なあ、俺も少し見てていいか?ノー。いいよ。ありがとう。勉強させてもらうよ。シェート!これじゃ切れない。 で、デクニン業が切られた。それもバラバラに。シェータ、やめるんだ。ごめんなさい。どうしたんだ、シェータ。すごい剣幕だったけど。なんでもない。いや、あれだけの剣気、尋常じゃないよ。なあ、教えてくれないか?君がなんで凍結されてしまっていたのか。今の行動と関係あるんだろう? 少し長いけど、いい?人がいないところに行きたい。わかった。ありがとう。Okay, this is suspicious. Oh, it's just Cordia Plains. Okay, it didn't actually go that far off. So we have two quests with her. I'm not sure if it will bring it up to four. I'll be surprised if it did. But I think Linel will probably end up going up to 4. Fizel, I can't remember, is one of those two idiots, will be up to 4. We're gonna do sparring with her, I think. Please spar with me! Why was she frozen in the first place? 欲求?
切断を求めてしまう。見たものはすべて切ってしまいたくなる。相手が人だろうと物だろうと、見れば切れそうな場所がわかる。Now that is just sad. それを見たら実現せずにはいられなくなる。それが私の呪い。呪い。シェータは切ってしまうのが嫌なのか。私はこの欲求が忌まわしかった。ずっと押し殺してきた。それじゃあシェータが無音って呼ばれてるのは、他の聖号騎士と関わらないようにいつでも無言を貫いていたから。万が一にも立ち会いを申し込まれて相手を切ってしまわない。LOL。 無口なのは人嫌いだからとかじゃなくて、周りの関心を引かないようにするためだったのか。私は切りたいと思うことを止められない。でも切ることが心配しないわけでもない。シェータ、それなら黒百合の剣だっけ。どうして人気なんて持ってるんだ。私の佐賀は忌まわしいものだけれど、自分では抗えない。何でも切れる剣と言われたら欲しくなってしまった。この剣は最高司祭様が作ってくれた。元になったものは自分で取りに行ったけど。原型はやっぱり黒百合だよな。どこに生えてたんだ。100年前、暗黒界で最大最後の合戦が起きた。もちろん多くの命がその地で消えた。この剣の原型となった一輪の黒百合は、その跡地で全ての命を吸い込んだ唯一の生き残りだった。じゃあシェータは最上の剣を求めて戦場跡を走り回ったのか。3日未満探索は続いた。その時間は私の呪いの強さでもある。切りたくないと思っているのに、人気を得るためにそれだけ奔走してしまうってことか。それじゃあシエタが凍結処分されてたのはその剣を手に入れたからか。この剣が悪いとは思わないけど、剣を手に入れてから1年後、申し込まれた立ち合いで聖号騎士を殺してしまった。Oh, that is just sad. 私は後悔して自ら凍結されることを選んだ。そうか、そんなことが。けれどあなたが最高司祭様を倒して、騎士長が戦力として私を起こした。切っていい魔獣が多いから目覚めたことはいいけど、また誰かを切ってしまいそうで不安。なるほど。シエタは切断欲求を抱くと同時に、How does that even work? 切ってしまうことへの恐怖も感じているのか。To be honest, 彼女は快楽殺人者じゃない。むしろ苦しんでいるんだ。Oh, Kirito, I'm sure you can. Your power of harem will actually do it. 話してくれてありがとう、シエタ。話したからには、キリト。これからはあまり近寄らないでほしい。そういうわけにはいかないよ。みんなを守るためには一緒に戦わないと。私なら一人で平気。けど切りたくないって言ったはず。俺はそう簡単には切られないよ。何を言ってるの。事実を言ってるんだ。この夜空の剣は300年もの間切り倒されることを拒んだギガスシダーから作られてるし、俺自身だって聖護騎士を何人も倒したんだ。もう一度言うけど、そう簡単に切られるつもりはない。なんなら試してみてもいいんだけど。 Okay, let's fight. 挑発のつもりならやめて。私があなたを切ってしまう前に。やめないさ。切られると思ってないんだからな。それとも I thought we did spar with her earlier. でも知らないから。切れるもんなら切ってみろ。Yay, sparring time. She is kind of deadly as well. Oh wow. She's pretty defensive too, actually.
Whoa, she just sidestepped us. Yeah! Where is she? She is definitely running away. Damn it! Epic fail. Oh god damn it. Oh! Nice try, bud. Nice try. She's a tough cookie. I think she cancelled out my attack. Whoa, did the game just glitch out? I think it, as usual, you have to get her gauge up to half. Oh, she's parat. Ah, that should kill her. Wow, nice pose there. Okay. Is that enough to bring her affinity up? これほどの剣士と打ち合えるなんて楽しさすら感じるけれど今回の目的は剣を比べることじゃない It's a fight to the death 食べてどうだ さっきシェダは俺を切りたくないって言ってたなら俺を切ることを我慢できれば自信になるはずだ今はただ彼女の殺人衝動を和らげることだけ考えろせめて一時でも我慢できるようになればそれでいい次の打ち合いで左腕を無防備にそれを切られれば仕方ない切られなければ望みはあるああ彼女の苦しみを和らげるためなら腕一本くらいかけられる切れるかシェータ好きあり突き技を行う前に剣が止まった早く離れて衝動がこのままだとまた向かってくる回避しきれるか無理にでも止める必要があるな体術でシェータから剣を振り落とそうあ俺も体術死闘には自信があるんだぜとはいえ武装を解除させるぐらいしかできないけどな離れてと言ったのにほんのかすり傷だよ大したことないでも賭けは俺の負けだなやっぱり私は切ってしまう切断の衝動に抗えなかった。 So the therapy is Kirito, basically. 別に俺は死んでない。結果オーライ。ああじゃなくて問題ないんじゃないか。それにシエタは一瞬戸惑った。そう見えたけどな。ちなみにその時何を考えてた？わからない。
俺はシエタがその呪いを克服する手伝いをしたいんだけど君の考えていることが分かると何もできない。曖昧でもいいからキリトセラピー。あなたとの戦いが終わってしまうのが惜しいと感じた。きっとそう感じたから一瞬ためらったの。確かに俺もシエタとの戦いは楽しかったな。終わってほしくないって思うぐらい。でも一瞬のうちにまたすぐ衝動が襲ってきた。切ってあなたを殺してしまいたいとまで。やっぱり私の存在意義は切ることだけ。その意識も事実も何も変わらない。一瞬であろうと君は剣を止められたんだ。今だって俺を殺そうと思えば殺せるはずだ。でもシエタはそうしようとしていない。少なくともシエタは誰かに構わず切ってしまうような冷酷な人間じゃないってことだろ。だからシエタならいつかその切断欲求っていう呪いを解くことができると思うよ。黒百合の剣を貸しされた時最高司祭様にこう言われた。切って切って切り続けなさい。その血塗られた道の果てにのみその呪いを解く鍵があるかもしれないと。アドミニストレーターがそんなことを。だから私は道の先に何があるのかを探したい。 You'll find Kirito at the end. 探して I guarantee you. 見つかるものかはわからないけど。ああ、もしかしたらこの道の先に大事なものが見つかるかもしれないな。ええ。だからキリト、私が道の途中で切ってはいけないものを切りそうになったら、その時は私を止めて。きっと今はまだあなたにしか私の剣は止められないから。ああ、わかった。約束するよ。うん。ありがとう、キリト。I don't think that's enough. No, I don't think it's enough. To be honest. So now I think we can do the other one now. Because I think the episode quest, it will stack up with each going sub-chapter and chapter. So that's why I don't like it to pile up so much, because it will be a pain to do. Okay, party disbanded. Okay, next up. Oh boy. Oh, wait a minute. So this one we have to do multiple times, is it? I don't get this, to be honest. Wait, where is she on the... oh shit, yeah. She's almost at 4, which is quite surprising. Okay, I'm too lazy really to think. I'm just gonna one by. There's no details here. Probably by the tent. Let's move along the story.
慌ただしいな。何かあったのか。どうやら近隣に魔獣の大群が現れたみたいだよ。こんな近くまで？俺たちも出るべきじゃないのか。近衛兵たちが今向かってるんだ。ベルクーリさんは果ての山脈で任務中で、命令が下る前に自己判断で制圧に行ったって。近衛兵か。大丈夫なのかな。うん、向かったのはベルクーリさんのことを尊敬している近衛兵たちで結成された精鋭みたいだよ。ベルクーリさんみたいになりたいって鍛えてるみたいで、整合騎士には劣るけどかなりの実力なんだって。そんな人たちがいるなんて知らなかったな。僕何度か話したことがあるよ。ちょっと暑苦しいおじさんたちで結成されてるけど、みんな貴族なのに偉そうにしてない、いい人たちだったな。ユージオが言うほど暑苦しいのか。まあそれならともかく安心だな。それにしてもベルクーリさんの信者、あ、いや、ベルクーリさんに憧れる男たちがそんなにいるとは。なんだか僕はわかるな。ベルクーリさんはすごく強くて、男が憧れる男の代表って感じがするんだ。ま、実際に伝説の勇者なわけだしな。僕も彼には二度と勝てる気がしないよ。うん、そう。何一人で納得してるんだよ。まだ修練が足りないってことさ。よし、今から稽古に行ってくるよ。 What's your fired up? なあ、おい。 And it's gone。 ユージオ、一度あの人に勝ったんだから、もっと自信を持てばいいのに。確かにな。もっと、ベルクーリさん。どうした少年、突然話しかけて驚いちまったかい。驚いたに決まってるだろう。果ての山脈での任務は終わったのか。ああ、そんで飛竜で今戻ってきたところだ。あ、そうだ、ベルクーリさんの信者、あ、いや、近衛兵がさっき魔獣の軍勢の制圧に向かったらしいぜ。うん、そうなのか。キッショー、すごい怪我じゃないか。大丈夫か。もしかして制圧に行ったというこの兵か。どうした。私は伝令役として使わされました。仲間の騎士たちは皆人質に取られてしまいまして。なんだと。そして人号会する魔獣どもより騎士長を呼んでこいと言われました。騎士長殿自ら出てこなければ全員を殺すと。申し訳ありません。我らの非力ゆえにこんなことになり。仕方がねえよ。お前さんはすぐに治癒班に見てもらえ。それからこのことは内密にしろ。しかし。いいから早く行きな。後のことは俺に任せろ。はっ、申し訳ありません。少年、お前さんにも頼む。このことは誰にも言うな。本部の奴らに知れると皆が俺を止めるに決まってる。特にジョーちゃんとファナティオはな。当たり前だろ、俺だって止めるさ。いくらベルクーリさんだって一人じゃ危険だ。それに罠だってことはもちろん分かってるぜ。俺も伊達に正合騎士を100年以上やってねえからな。じゃあなんで。当たり前だろ、あいつらを助けるためだよ。それでも一人でなんて行くべきじゃない。お前さんは止めるなよ。
なんでだよ。お前さんだけに話したことが無駄になるだろう。ま、俺がやられるってのは到底考えられねえが、カラントから現れた相手がどんなもんかはわからねえ。もし俺に万が一のことがあった場合、その時この人海軍の長となり人海をまとめるのは、わあ、小僧。That's a big thing to shoulder onto Kirito, actually. わかんねえのか。何かあった時に後を頼むってことだよ。Of course, Kirito can't do that. そういうことだ。後はよろしくな。俺は行ってくる。おい、待てて、ベルクーリさん。やっぱり気になる。ベルクーリさんの後を追う。Wait, what? Oh, that was weird. Alone. Where did he go this time, this idiot? Where did he go? How would I know where he went?To be honest, I have no idea. Oh my god, we have a lot of people to do. I'm too lazy to do it actually, to be honest. But it's a playthrough, right? So... Oh no, is this a new area? We might accidentally continue with the main storyline while we're at it. Where's this idiot? Where did this idiot go to? It looks really nice though, that's the thing. I like the underworld is actually pretty big. And also I heard that Cyberpunk was recently pulled from the PlayStation store. Where the bugger went?Can we actually go there? That is my concern, actually. Where did he go? Hope is not where I think he went. Okay, we're checking our map here. Make sure that we're not going too far off. Looks okay so far. Just run.I feel like we've been here before. Okay, so we have to cross into the new area. Damn, we are an idiot, aren't we? So now we're in Sorrel Mountains.So we might as well explore the new area while we're at it. Goodness gracious. I regret taking up this quest. So this is a new area that we are exploring alone actually. I'm worried the enemies will be quite high leveled here, so... Wow! Sorrel Mountains.Wow, what is... What the... Yes, Sorrel Mountains, East Varais Empire.
Okay. Oh, wait a minute. Are we supposed to be here? Hold on a sec. I think we're in the wrong area. Yeah, crap. Too ambitious, didn't even read the map. He didn't even say where he went. What the hell? Okay, I think we have to go after Broccoli alone. Should probably read. The thing is, I wish the quest has some kind of update so that you know what you're doing. I noticed it went to the wrong place. Don't tell me Broccoli went here. Okay. Let's check again this area. Because I think it's at the eastern gate, actually. But our GPS was telling us go this way. Interesting. Okay, this is back to rest. Broccoli's faithful companion. I might accidentally trip the main storyline here. Oh, wait a minute. I just hope I don't accidentally trip the area. To be honest, okay, we are not tripping the main quest, but it seems like we are heading straight for this main quest. Blue is the one that goes to that area. It must be somewhere really off the map, I guess. Let's see where this goes. Do we hard right or do we hard left? Wow, it looks... Oh my god, that looks freaking dangerous. Okay, yep. We're hard left here, so I think we should be fine, I hope. Because we are an idiot. We are Kirito, so... Wait, what? Where are we heading anyway? I think we are heading straight for the main quest area. Let me check. Yeah. We're heading straight for the next area, actually. Whoops. Not supposed to do that. Sorry, we have to abandon this quest. Very sorry, Broccoli, you're gonna have to wait a bit. Because that one we'll probably have to do along the way. Unless I'm reading the map wrong. Which means I'm an idiot reading this map.
Okay, my bad. Not supposed to happen there, but we accidentally explored the new area. 2 checkpoints there. Make that 3, I think. Yeah. Where did he go? That's the thing. That's the problem with this map. It never tells you where you need to go, which area is it talking about. It just tells you, oh, but Crowley went off alone. And then I was like, where did he go alone? My god, so many. Okay, we'll do this one first. So we'll... Wait, what? どうしたんだ、 アスナ? リズを見なかった? 頼まれてた服の修繕が終わったんだけど。 Okay. そういえば今日は見てないな。最近いつの間にかフラッといなくなるんだよね。気がつけば戻ってきてるんだけど、それに寝不足なのかよくあくびしてるし、ぼーっとしてることもあるし。へえ、理由は聞いてないのか。うん、なんだか私たちに隠してるような気がして聞きづらいというか。 今更気にする間柄でもないような気がするけど。もうキリト君ったら、そんな風に言ってるとデリカシーないって思われちゃうよ。気の置けないというか、これはその、いい意味でだよ。でもそうだね、今度それとなく聞いてみるよ。そうだ、 私ちょっとシリカちゃんから呼ばれてるから行くね。リズ一体どうしたんだろう。確かに最近ちょっとサードレさんとこの修行で忙しそうだけど。さてと。 噂をすれば。おい、リズ。木材を採掘するために大事なのは材質をよく観察して。ロール。うん。Just like Yu-Gi-Oh, I guess. そう。そう。うん。 She fell asleep. Brilliant. え?立ったまま寝てる? あ、行かなきゃ。 一切俺の呼びかけに気づかなかったな。独り言まで呟いてたし、どうやらかなり行き詰まっているようだな。確かにリズの問題だけど、結局気になりすぎてリズをつけてしまった。 悪いリズ。そしてやっぱり行き先はサードレさんの店だったか。そうじゃないと何度も言っとるじゃろ。もう一度最初からやり直しじゃ。はい、すみません。え、サードレさんってあんな怒る人だったっけ。あ、いや、俺すごく怒られた。夜空の剣を取りに行った時、ただ弟子で 女の子のリズに対して怒るってあんまり想像がつかないというか。まったく、いくら筋がいいと言っても、その調子では何百年かかってもいい作品なぞ作れんぞ。はい。やばい、リズ泣きそうじゃないか。さすがにここまでは。我慢できない。 サードレさん、さすがにそれは言い過ぎなんじゃないか。あ、キリト。なんじゃキリボー、突然押しかけて。いや、
夜空の剣の手入れを頼みに来たんだ。手入れ？この間磨いてやったばっかりじゃろ。え？ああ、その弟子入りしたリズが最近どんな感じなのかなって気になって。うん、励みとしては悪くないぞ。リズ坊は確かな逸材じゃしな。ただ細工師としての技術を身につけていくのはそう簡単ではないんじゃよ。なあ、外で聞いて事情はなんとなく分かったけど、最近のリズがちょっと疲れてるみたいだったからさ。外で聞いた？ちょっとキリト、そういうのを過保護って言うのよ。だって独り言つぶやくし、立ったまま寝るってよほど追い詰められてるだろう。心配しない方が無理だ。やだ、見てたの？恥ずかしい。いやらしいわね、キリト。なんでそうなるんだよ。こそこそしたのは謝るけど、最後の言葉はおかしいだろ。まあお二人さん、ようわからんが、喧嘩はそれぐらいにしてくれ。客が逃げちまう。あ、ごめん。あ、すみません。まあ、キリ坊の行動はいやらしかったが、お前さん、ちょうどいいところに来たぞ。えらく唐突だし、サードレさんまで俺のこといやらしいって言うのかよ。冗談じゃ冗談。細かいことを気にする玉でもなかろうて。まあそうだけどさ。実はあの、リズ坊の修行に必要な素材をキリ坊と二人で取ってきてほしいんじゃ。魔獣が出ている今、リズ坊一人で行くにはちょいとばかし危険なところだからの。もちろんいいけど、リズは行けるか？ええ、大丈夫だけど。それでは頼むぞ。頼みたい素材は鉱解石というもんじゃ。よし、それじゃあリズ、一緒に行こうぜ。うん、わかったわ。Okay, the mine giant. Where would this be? I'll talk to this guy. Okay, fine. So, じゃあ、サードレスさんに頼まれた素材を取りに行くか。お願いするわ。So where do we need to go? That's why I wish the game would actually indicate this on the map. Reach destination with Liz Beth. Where? I wish the game would tell us where you need to go. I remember there's a mining area around here somewhere. Is it here?I always assume it's on the east coast, on the east side. I don't recall any mining. Actually, there is a mining area on the west side. Bollocks. I'll figure it out somehow. West. Where? No? Oh, there we go. We have a quest for her. It should be something like that, the indication.So for Bercoli's quest, it's beyond that area. So now what, we have to jump down now? Oh wait a minute, we have this weird thing. Ouch. Okay, we're down here already.So it's involving the new area, actually. Kirito, なんかごめんね、付き合ってもらっちゃって。いや、構わないさ。恩のあるサードレさんに頼まれたら断れないしな。キリトのその剣はサードレさんが作ったんだもんね。一生頭上がらないんじゃない？ああ、この恩をこれからどんな風に返していくかって考えたら、
ちょっと恐ろしいかもしれない。でも不思議なの。不思議って何が？私、怒られたことなんて一度もなかったのよ。リズボーなんて呼ばれてるのだけは納得いかないけどね。店内の窓からキリトが見てるのに気づいて一芝居打ったのかしら。あの人ならやりかねないな。前もリズを試すために無理難題を言いつけたわけだし。そうね、それを確かめられると思うと今回の素材集めはちょっと楽しみかも。でもリズ、すっかり弟子やってるんだな。かなり頑張っててすごいよ。そうかしら。細工って奥が深くてハマっちゃってね。 VRMMO だと鍛冶だとか加工スキルは大体簡略化されるけど、この世界の細工には一切それがないの。全部一つ一つ手作業で時間をかけて作り上げるしかないのよ。まあそれが STL でダイブしたニーモニックビジュアルデータの肝ってやつだからな。それがとっても楽しくてね、一つ一つ作り上げてるんだって実感があるのよ。Okay. Wasn't paying attention just now. Because these episode quests are quite long. ここが採掘地帯か。そうよ。ここに来る前に仕入れた情報だけど、この辺りは崖崩れとかがよくあるんですって。本当か？めちゃくちゃ危険地帯じゃないか。まあ滅多なことはないけど、気をつけながら素材探しをした方がいいに越したことはないわよね。そういえば崩壊石ってどんな見た目なんだ？すごくキラキラした石らしいわ。なんだか怪しく光る感じみたいな。怪しく光る？色とかの指定がないと見つけるのが難しいな。そうなのよ、美術品とかによく使われるものみたいだけど。ともかく光ってるのを見つけるしかないわ。そうだな、探してみるか。なかなか見つからないわね。怪しく光るものなんてないぞ。そうは言いながらキリトどんどんカゴに石を放り込んでるじゃないの。いやこれはレアっぽい素材ならたくさんあるし、一応もらっておこうと思って。Well, I think there's gonna be some fighting involved. でもサードルさんの話だと、ここに来ればすぐに見つけられるって話だったんだけど。You must believe. って言ってたのに変ね。誰かに先を越されたとか。Well, I think you have your answer. Oh my God, a blooming ant.さっさと倒すぞ。 OK、Hey, isn't it Lisbeth next to be, Wait とどめを刺すぞ。 Oh, OK, they're not fighting. But then why the recommended level 40 though? There must be a fighting. キリト、なんか地面が揺れてるわ。あ、これは地面にひびだと。くそ、逃げ切れ。 Oh no, not again. 俺に捕まってくれ。 Well, that didn't turn out too well. What's the end result? なんでこんなことに。よかった、リズは無事みたいだ。 Again. Oh my god, Kirito. しかしなんだこの圧迫されたような感覚は。 Oh, no. いやっ、あ、キリト？キリト？ねえ、どこなの？
that failed.声が出ないと思ったら、リズのお腹に押しつぶされてた。どうすればいいんだ。どうしよう。落っこちた時にはぐれちゃったのかしら。このまま気づかれないように、そっと顔を溶けて。ダメだ。これ以上動かせない。Oh dear, Kirito. 地面に落っこちたにしては、柔らかい感触があるような。She's good. しかも中動いた。このスケベ、早くどきなさいよ。どきようがないんだ、分かってくれ。Epic fail. もうやっぱりキリトはいやらしいわね。You the one who fell on him. 胸とかじゃなくて腹だったわけだし。あら、胸の方が良かったなんて考えてるんじゃないでしょうね。なんでそうなるんだ。わざとじゃない。リズの下敷きになろうとしただけで、断じて悪意はなかった。あ、そうだ。私のことをかばってくれたんだ。あ、キリト。ごめんなさい。あまりにも恥ずかしくて、つい怒っちゃったわ。いや、怒るのもごもっともだし、リズが無事でよかったよ。そうだ、キリトは大丈夫？痛いところとかない？私乗っかっちゃったから。俺は鍛え方が違うのだよ。リズこそ大丈夫か？キリトが下敷きになってくれたおかげで、私は平気。ここから出る方法は皆目見当がつかないけどね。ここは岩山の中にできた空洞か？ええ、そういえば言うの忘れてたわ。サードレさんから聞いたんだけど、かなり昔この場所で土砂崩れが起こって採掘場に岩が落ちてきた。それが採掘場に大きな穴を開けちゃったらしいのよ。石や土でその穴は塞いだみたいだけどね。なるほど。その塞がれた穴がさっきの衝撃で再び開いたってことか。おそらくね。それでも何か方法があるはずだ。リズ？あ、ごめんなさい。こんな時に笑うなんておかしいわよね。でもちょっと思い出しちゃって。な、何を？キリトと出会ったばかりの頃、リュウノスから出られなくなったことがあったでしょ。あれと似たような状況よねって。あんたが私の下敷きになってくれたとこまで。I don't think that was in the anime. でも今回は。 Yeah, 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 that was in the anime. I remember. There was one episode. その先を許さないわよ。はい、わかってます。 When Kirito got his second sword. そうそう、懐かしいよな。Can't wait to find a compatible sword to dual wield. It's gonna be so much fun. But I want to max out my one-handed sword skill first before doing two-handed. Dual wielding, sorry, not two-handed. Dual wielding. ちょっと気になってたことがあるの。この採掘場は穴場なのに、鉱解石が見当たらなかった。Oh my god, is that the thing you're worried about? それってつまり、人以外の何者かが奪ったってことじゃないかしら。I love it how they put something. The thing is a, in all caps. ええ、そして石を欲しがりそうな。So, I wonder what fits that description. 岩石生物か。岩や石を食って自らのリソースに変えていくやつだ。そう。そしておそらくあのブルドーザーで掘ったような跡も。Well, I think this is the fighting part that we have to do. Bingo, eh? おそらくこの採掘場を荒らしていた元凶よ。おい、まずいだろ。今またこの辺で食事をされたら、この空間も崩れる。ねえ、もしかしてこの振動、私たちに近づいてきてるんじゃないかしら。I'm surprised the people of the town didn't even notice we're down here. 俺たちがさっき集めた石に惹かれて。
キーレイとどうするのよ。やっぱり振動が近づいてるわ。こっち来るわよ。いや、これはチャンスだ。奴がこの地層に穴を開けながら近づいているのなら、その魔獣を倒して奴が掘り進んで通り道にした空洞を進んで外に出ればいい。なるほどね、分かったわ。Whoa, it's a rock monster. どうやらそのようだな。しかも俺たちが集めた石も狙ってるぜ。It's a rock monster. 戦いは避けられなさそうね。Okay, battle time, everyone. Okay, battle time. God damn it, I hate this. What level is this guy? Please don't be. Oh, okay, 40. It should be fine. For some reason, it's going after this bat.Yeah, she buffs herself and me, so...Oh yeah! Enhanced armament!Oh my god! What the? It blocked my attack! Screw you! Oh. Damn slow with two people fighting. Okay, second time. Hopefully it goes through and not miss. Here we go!Okay, we're done.I wonder if that will raise our level up to 4. Oh, it is. What do you know? So, let's Do we get level 4 here? No, I don't think so. That was too easy for her affinity to go that fast.Maybe a couple more will do, but... Hmm? 見事じゃ。これがわしの求めていた高解析じゃ。ああ、よかった。一時はどうなることかと思ったわよ。ああ、そうだな。その怪物を倒した後、どうやってこの石を手に入れたんじゃ？came out the monster. 取れないから出てきたんだ。最初に採掘場所から見つからなかったのは、
その魔獣が石を集めては食べていたことが原因だったみたいだ。なるほどな。よし、では早速この石で新たな作品を作り上げるとしよう。何を作るんだ？ヤスリじゃ。え？美術品を作るんじゃないんですか？いろいろ教えてほしいとしつこいやつがおっての、助手としてなかなか使えそうなやつじゃったから、そやつが細工に使う道具を新調してやろうと思っての。それって、というわけで早速作り始めるぞい。さっさと準備をせんかい、リズベット。はい、ありがとうございます。よかったじゃないか、リズ。うん、キリトもありがとう。キリボーもぼよっとするな。お前はわしの助手のリズボーの助手じゃ。え、俺も働くのかよ。当然じゃ。じゃあせっかくだしお願いね。了解だ。And there we go. Nice. We got another one. Brilliant. Wait, where? She's... Oh, she's still with us. Oh. So now her affinity is as high in the sky with us. Yuji is close to 100, which is expected. That's what I'm targeting for. So Bukovi will have to wait a bit. Medina and Catnap. So this is actually a quest with Medina. Okay. I know where this is. This is actually over here. It's in the town. Cliffia. What a weird town name. I was exploring off screen already most of these areas. And yes, there is a new area over there in case you noticed. Forest of the Dead, but I think this is related to a DLC, so yeah, we won't go there just yet, okay? Because I think it's a DLC related area, and we might trigger the DLC, which is a bad idea. You should probably only do that after you finish the main storyline. So this is the one that we need to go to. And it should auto add Medina to our party. よう、メディナ、どうしたんだ、そんなに荷物を抱えて。大変だろ。シェイン、どうか。しかし、気にするなって。ほら。わかった、助かる。それでどうしてこんな量の買い出しをメディナが一人でしているんだ。対策本部の面々にいろいろと迷惑をかけたからな。時々こうして積極的に仕事を請け負っているんだ。結局お前を頼ってしまったけどな。別に一人でしなくちゃいけないってわけじゃないだろ。まあそれはそうだけど、メディナは意外と頑固だからな。ムカつく。だ、とにかく俺も手伝うし、さっさと買い出しを済ませようぜ。よし、必要なものは全て対策本部に届けた。これで仕事は終わりだ。なあ、でもちょっと時間いいか。どうした？この時間露店が結構にぎわうんだ。ちょっと覗いていかないか。メディナ最近あんまり余裕なかったもんな。ならなおさらちょっとくらい気晴らししたって罰は当たらないだろ。お前が私のためを思って気晴らしを提案してくれているのは分かっている。あ、だが私はこれからこの世界のため、そしてこれまでの食材のためにも粉骨砕身の思いで戦っていくつもりなのだ。気晴らしなど私にはしている余裕はない。Oh, Medina, you're always so serious. 今日お前を頼ってしまったんだからな。
よし。じゃあこういうのはどうだ。挨拶本部での会議でつまめるものを何か買ってこよう。最近は議題も多いし、会議がうまく進まなくて途中で I always like the concept of virtual full dive virtual reality. I don't like the current VR setup now because it's you still have to physically move. I like the one shown depicted in this anime. It's a lot more what we want, but unfortunately the technology is not there yet, despite being 2020.あ、この子キリと知り合いか。いや、でも天職を持てる年齢ってわけじゃなさそうだし、農民じゃないよな。だとしたらどうしてこの子の服はこんなに汚れているんだ。あの何か私たちに用があるようだな。この子、何か持っている。ぬいぐるみ、猫のぬいぐるみみたいだな。どうしたんだ。もしかして親とはぐれたのか。なんだ突然。こいつ野良猫か。私の猫のぬいぐるみを本物の猫が。わお。What do I do? 俺に聞くなよ。猫ちゃんか、猫ちゃんか。とりあえずあの猫を追ってぬいぐるみを取り返すしかない。OK。そうだな。そこのお店のおじさん。アンちゃんたち、対策本部の剣士さんだろ。様子は見てたよ。その子は俺が見ておくから、あの泥棒猫を捕まえに行ってきなよ。キャットバーグラー。わかります。メディア、猫は町の外へ向かっていった。行くぞキリト。 OK! Catching the cat thief. Medina and catnapped. So let's move on. Da da da, where is it? なんだ。キリト、どうした。いや、あの女の子のことが少し気になってさ。移動しながら話そう。あの子、貧しい身なりだったな。もしかしたら王都に流れてきた人たちの子供かもしれない。ほら、天災なんかで村の生活が立ち行かなくなった時、新たな仕事を求めて王都へ移ってくるっていう。ああ、その話は私も聞いたことがある。おそらくは負荷パラメータの上昇による影響だろうな。大半は食物を分け合って餓死してしまうんだろうけど、その集落の長の判断によっては新たな場所で天職を得ようとする人たちも出るはずだ。中には貴族のせいで故郷を失う者もいるらしい。大規模な農地の拡大や治水なんかの影響みたいだが、そんな子が持っていた猫のぬいぐるみ、きっと彼女にとっては大切なものだ。そうだな。言っちゃなんだけど、あのぬいぐるみすごく不格好だった。きっと手作りだと思う。貧しい生活の中であの子自身が作ったのかもな。だとしたら余計に取り返してあげないと。ああ、メディナ、何か気になるのかな。いや、何でもない。もしかして猫好きなメディナは、奪われたとはいえぬいぐるみを取り返すのがかわいそうだと思ってるとか。いや、そんなことはないが、どうも気になる。
何が？あの野良猫があのぬいぐるみを突然奪って逃げ去ったことだ。確かに、なんでだろうな。仲間だと思ったとか。こんな場所に魔獣が。メディナ、さっさと片付けるぞ。 Okay, fine time. But she's already level 4 with us, so I don't see what's the point of that. This episode quest might be up to 3 parts, so we'll see how it goes. As soon as we finish, there are like half a dozen more that comes up. Very annoying. Yeah, 少し様子がおかしい。あれは人が住んでいない廃村のようだ。じゃあ、オードに流れてきた人たちが捨ててきた土地ってのは。どうやらこの地のようだな。よし、あの廃村を調べよう。だがこの一帯自体が不毛の土地というわけではないようだ。何か理由はあるはずだし、少し探ってみるか。あの野良猫もこの廃村の中にいる可能性は高いさ。ああ、そうだな。メディナ、ちょっと来てくれ。井戸か？どうやら完全に干上がっているようだな。ああ、メディナが聞いた話みたいに、この村も貴族による治水の影響を受けて水源を奪われたってことか。意図的なリソースの強奪は禁忌目録に抵触するため貴族にも行うことはできないけど、治水の影響が遠回しにこの村の水源を奪い、そのことに貴族が気づかなければ起こり得る事態だ。村人たちは地下水の恩恵を受けられず、作物を育てられなくなり、村を捨てるしかなくなったのか。ここでも一部の貴族たちが人々の暮らしを踏みにじるというのか。メディナ。いや、取り乱してすまない。メディナの怒りはもっともだと思う。でも今回それが知れただけでも良かったと思う。 What happened to the stuffed cat? こうして現場に来て調査することもできた。対策本部に伝えれば村を離れた人たちの保護もできるはずだ。あの泥棒猫。あ、そうだ、メディナは猫好きだから、こういう場合猫がどこに行きそうか予想できないか。さすがにそこまでは。けど少なくとも俺よりは猫の生態とか詳しいと思うんだけどな。うん、分かった。待っていろ、必ず猫の居場所を見つけてみせる。期待してるよ。人が住まなければ廃墟を寝床にする可能性は高い。だがこの廃村は魔獣たちの巣窟になってしまっている。猫は基本的に夜行性、暗がりを好む。この村で暗がりといえば。あっ、何か思いついたのか。もしかしてキリト、私についてこい。おい、どこへ行くんだ。井戸に繋がる場所を探す。あ、井戸。いいから探そう。 Shut up and just follow me.
ここは地下水路？ああ、以前はこの村を潤すための水が通っていた場所だろう。なるほどな。ここなら小動物の隠れ家としてもってこいだ。ああ、おそらくさっきの猫も。あ、やっぱりあの猫だ。近くにぬいぐるみもあるぞ。ん？いや、待て。何か周りにいる。他にも猫が数匹いるようだな。なるほど。子猫も多いな。なあ、メディナ。もしかして。ああ。あの野良猫は自分の子供だと思って、あのぬいぐるみを奪ったのかもしれないな。子猫だと思って連れ帰ったってことか。悪いが、そのぬいぐるみを返してくれ。それは、お前の子供ではなく、少女の大切なぬいぐるみだ。No! どうか、返してほしい。メディナ。返してくれるのか。If you do, he'll probably get scratched up pretty bad. 強奪していった割には、抵抗なく返してくれたな。うん。大方持ち帰ってきたものの、少し様子が違うことに気づいていたんだろう。いや、俺は違うと思うぜ。その猫にはメディナの思いが通じたんだと思う。まったく。あの子の大切なぬいぐるみを何としても取り戻してあげたいっていうメディナの思いがさ。ほら、猫もそう言ってる。はあ。そうだといいな。What? That? Well, bye bye, cat. もじゅ、どうして？さっきまでは一切気配がなかった。もしかしたら、俺たちの後をつけてきたのかもしれない。私たちのせいで猫たちの寝床を荒らされるわけにはいかない。こいつらも全員倒すぞ、キリト。How dare you attack the house of a kitty? Okay, fighting time. If it wants to load or not, I don't know. Okay. Oh yeah, enhanced armament. Even though it's a bit overkill. My controller is vibrating. Okay. よし、片付いたな。ああ、この村もしばらくは安全なはず。猫たちも
平和を脅かされることはないだろう。礼を言ってくれてるみたいだぜ。メディナ、そんなにぬいぐるみが気になるのか？いや、なんでもない。She's embarrassed. ああ、帰ろ。Okay. What's an odd soundtrack playing? ほら、あそこにいるぜ。うん。待たせてすまなかった。この通り、なんとか無事にぬいぐるみを取り返せた。うん、ありがとう。よかったな。今後もあのように貴族がのさばれば、被害を被るのは社会において弱い者たちだ。この子やあの猫たちのようにな。私は、これまでの私は、市場のために小さな犠牲から目をそらし続けてきた。だが、今ではそれが間違いだと理解できる。どんなに小さな存在でも価値はある。キリト、改めて礼を言う。お前がいなければ、私はこうして変われなかった。いや、どうだろう。メディナは自分一人で答えを出せた気がするよ。今回だって俺一人じゃ猫の住処を見つけられなかったし。それは猫の生態に私が詳しかったというだけだ。OK Sure とにかく相手がどんな存在だろうと、メディナは人界のために行動している。それは誰が見ても明らかさ。キリト、あのメディナ様、どうした？というか、なぜ私の名前を？これあげる。ぬいぐるみを私にくれるのか？これもともとメディナ様にあげるつもりだったの。はぁ、What? それがあんな風に取られちゃって、私びっくりして泣いちゃって、だから説明できなくてごめんね。もともと私に渡すつもりだった？どうして？前に私、魔獣に襲われた時に助けてもらったことがあるの。それで助けてくれた人たちにありがとうを言ったら、お礼はメディナ様に言ってくれって。そうか、私の知らないところで冒険者によって救われた子なのか。メディナ様は猫が好きだって教えてもらえたから、私頑張ってこれ。そうか、そういうことだったのか。It was meant for her. 受け取っていいのだろうか。当たり前だろ、メディナ。何を躊躇する必要があるんだ。確かに、あの時のメディナは間違っていたかもしれない。でもこんな風に、メディナの行動によって、救われた人も確実にいるんだ。メディナ様、もらってくれる？ああ、ありがたく頂戴しよう。だがその呼び方はやめてくれ。じゃあどう呼べばいい？お姉ちゃんって呼んでもいい？
じゃあ、おねえ、おにぃ。もちろんだ。ありがとう。本当に。I'm actually learning Japanese myself, but hard to get started. Especially if you're trying to do it alone. ああ、またな。いいものをもらったな。ああ。本当に好きなんだな、猫。あ、いや、まあ好きだけど。メディナがもらったものなんだし、気にせずめでたらいいじゃないか。オルティナの好きを嫌う貴族も町にはいるんだ。そういう奴らに弱みを見せるわけにはいかない。気にしすぎな気もするけど、やっぱり頑固だな、メディナ。ムカつく。それじゃ、私はもう行くからな。Oh my goodness. No, no, おい、メディナ。 Okay, that is done. 行っちゃったよ。というか、メディナのやつどこへ行くんだ？魔獣討伐のために待機するって言ったの？ Wait, what? We're not done yet? 一応それだけは伝えておくか。よし、メディナを追おう。Oh, we're not actually done yet. 確かこっちへ行ったような。この声、まさか。Uh-oh. よしよしよし、いい子だな。今日から私がお前の主人だぞ。OK。なんだ？うんうん。そうか、お腹が空いたのか。では、She does have a soft spot. 帰りに何か買っていくとしよう。好き嫌いはないか？そうかそうか、お利口さんだな。我慢できずに路地へと入ったが、すまんな、街中でお前をめでることはできない。帰ったらたくさん撫でてやるから、それまではおとなしくしているんだぞ。ああ、私も我慢するから。それじゃあのさ、対策本部で魔獣討伐に備えるって言ってただろ。忘れているみたいだったから一応。Oops. I think you just overheard it. 見たのか。いや、何も見てないって。それじゃあまた後で。She's gonna chase after him. Run away. あんな場面に出くわすと。俺悪くないよな。あ、オッケー、リチャード。オッケー、that's done. Well, Kirito got beaten up pretty badly. Oh, sick in bed. Actually, quite have a few more. I think we can go. Let's try. Oh, we do have a few skills. We got mob. We probably can see here. So now I think we already done all the debuffs, what weird things. So we can start unlocking for our team. Because Medina uses a two-handed sword skill, I think. That's why. So, we'll look on this off-screen, so don't worry about that. Unless you want to see it, so it's fine. Oh, wait. I'd like to do this one, though. Okay, let's
let's head back to North Centauria. So I'm not sure who's sick. Kirito's sick or... or the... my mind is blank right now. Let's see, we can probably do another one or two more, then we'll have to... because the problem is with these episode quests, they're ridiculously long for what they are. So, yeah. Okay, sick in bed, so now we go this way. Wait, what? I think we might have selected the wrong person. Yep. Okay, whatever. なんだお前か。まあいいか。ロル。ベルクーリ様から魔獣討伐の依頼を受けてな。手の空いているものを探していたのだ。そうだったのか。いいぜ。ちょうど空いてたし、付き合うよ。よし。そうと決まればすぐに向かおう。 それでどんな魔獣が出たんだ？虫型の魔獣が複数出ているようだ。そいつらが交易商人の行き来を拒んでいるらしい。害虫駆除ってわけか。了解。ところでメディナは虫型の魔獣は平気なのか？気持ち悪くて戦えないとかさ。お前は私を愚弄しているのか？見た目で苦手意識を持つなど剣士失格だ。 そっか、悪かった。無駄話をしている場合か。そろそろ到着するぞ。 ああ、いたぞ。数はそれなりにいるけど、一体一体は大したことなさそうだ。一気に片付けちゃおうぜ。そうだな。よし、行くぞ。 OK! Fighting time again! God damn it. Didn't realize. Oh my goodness. I should probably unlock some of the sword skills too. Oh, this is kind of dangerous. Oh, we're getting pummeled here. Oh boy, we're getting pummeled here. Well, Medina is dead, pretty much. Oh my god. Okay, go, go, go! We need this. I think this serves as an AoE.
I'll handle it. Oh, bollocks. Oh, I'm failing at this. Oh. We might be dead here in a minute here. Damn it! Stop interrupting! Oh god. Now I have to hang in there for a bit. Okay. I actually never saw her. Because the problem is she only has... Well, Kirito's toast. Later we... It's really difficult to do. Because we don't have an AoE move, this is the problem. Slowly getting there. Despite my... That's better. Should burn them a lot faster now. Why didn't I do this in the beginning? Hard to do when you have millions attacking at you. That was an absolute disaster. Oh wait, we have Wayfarers helping us? Well, how is that even possible? You're
How did these guys come in? That was crazy. Yep. さすがメディナ。振り返りながらの素早い攻撃だ。だがまだ倒れないか。反撃来るぞ。一旦下がって体勢を整えよう。問題ない。このまま一気に。Nope。メディナ、大丈夫か？That was a disastrous battle. It shows that my team limitation. But now we have improved our arts for the most part, our passive skill and all that. So now our focus is now on the sword skill we will unlock for each of our team members, depending on what weapon they use. So, I think we'll end the episode shortly here, and then I'll make these changes off screen.俺をもっと信頼してほしいなってだけだよ。信頼か。待たせて悪かった。いや大丈夫だよ。しっかり直してもらえたか。ああ。魔獣に切り裂かれた部分は完璧に修繕してくれた。確かに、どこが破れていたかさっぱりわからないよ。仕立て屋の仕事はすごいな。そうだな。メディの元気がないな。さっきの失敗のことを気にしているのか。なよし、ここは俺が。メディナ、ちょっと気晴らしをしないか。気晴らし？あ、ちょっと移動しよう。なんなんだ。やっぱり景色のいい場所で寝転がるのは最高だな。メディナもやってみろよ。気持ちいいぞ。いや、私はいい。そう気にするなよ。誰だって失敗はある。まあ、さっきのは失敗ってほどでもないけどな。ん？もしやお前、私が失敗したから落ち込んでいると思っているのか？違うのか？違う。落ち込んでいるのではない。さっきのお前の言葉について考えていたんだ。俺の言葉？もっと信頼してほしいと言っただろう。あの時私は魔獣の攻撃を回避すべきだったのに、お前の忠告を無視して攻撃することを選んだ。お前のことは信頼しているつもりだったが、これでは信頼していないと思われても仕方ない。なぜ私はあんな行動に出たのだろうと考えていた。そうだったのか。悪い、勘違いして余計なことしちゃったかな。いや、いいんだ。私が勝手に考えていたことだからな。でもメディナは何でも一人で解決しようとするだろう。仲間にはもっと弱さをさらけ出してもいいと思うんだ。弱さをさらけ出す？誰だって弱い部分は持ってるはずだろ。俺だってそうだ。キリトが弱い？俺は守ると誓ったものを守れなかったこともあるし、自分の背負った過去に押しつぶされそうになる時もある。でもみんなが支えてくれたからここまで来られたんだ。きっと一人じゃ何もできなかった。
自分の弱さを口にして怖くないのか。怖くないさ。メディナのことは信頼してるから、安心して弱い部分を見せられる。信頼。そうか。自分の弱さを受け止めてくれるという信頼か。なかなか難しそうだな。ん？何か物音がして。ひゃー！ん？どうした？キリとヘビだ！ひゃー！スネーク？え？ヘビって言っても随分小さいぞ。もしかしてメディナ、ヘビが苦手なのか？ああ、見た目がどうしても無理なんだ。Just use your sacred arts, law. Just burn it. あれ、見た目で苦手意識を持つなど剣士失格だとか言ってなかったか？あれは悪かった。見栄を張っていたんだ。登ってくれ。System call. Generate thermal element. Discharge. わかったよ。ほら、もうどっか行ったから大丈夫だぞ。ありがとう、キリト。急に叫ぶから驚いたよ。しかし、Well, that's something Kirito can prank over. だとはな。屈辱だ。Achievement unlocked. 言うなって。俺は嬉しかったよ。Well, her second, that would probably not be one of her weaknesses. He saw. 弱さをさらけ出すって。Her other weakness is kittens. Kitten snakes. What else? 事故みたいな形になっちゃったけど、嬉しいことに変わりはないよ。そうか。ならいいが。さて、じゃあそろそろ戻るか。ん？どうしたんだ、メディナ？キリト。もう一度だけ。Whoa, she's willingly wanting to show. ん？いいけど、なんだ？メディナ、どうしたんだ？まだ近くにヘビがいるかもしれないだろう。だから、草原を抜けるまでは、教えてくれ。ああ、それは構わないけど、でもそんなにくっつかれると歩けないよ。悪い。しかし、怖いものは怖いんだ。何か音がしたぞ。ね、そうか。俺は聞こえなかったけど。きっと近くにヘビがいるんだ。大丈夫、気のせいだよ。早くここから離れよう。また腕を握る力が強くなった。よっぽど怖いんだな。頼りにしてるぞ、キリト。Oops. Well, that didn't turn out as expected. Oh well. That was kind of funny as well. Okay, we are done.So, yep, once again, we are going to take a short break, and when we come back, we will continue with more of these episode quests. Ridiculous how many we have. I'll try to clear all of them if possible. Oh, yeah, there's still a bit more to go. I'm not sure why is this still here. Any case, I'll figure it out later. It's fine. We'll clear all these, the ones that we can clear, then the rest will just MIA it, okay? So, yep.That's it for this episode. See you next episode. Take care. Bye-bye.